Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mi Mamma Saliou woni e artude ɗo e o vidéo mon ɗon e yiide yeeso ɗo, e fii tun hollugol on situation voyage an, e kon tigi voyage no ɗo Guinée, novembre feƴƴuɗo ɗo, le 5 haa le 7 novembre 2018. Donc, ko détail ji tun seeɗaaji mi faalaa on hollude ɗo, e haray wattuɗen hakkille e muɗum, ɓeydoɗen e muɗum, e kadi enen kadi analyse en, ñaawanen hoore men fii ɗi laawi ɗe otooje iwooje e Gambie yaha surtout wano Fuuta haa e Conakry e cenɗe woɗɗi goo kadi. Donc, o taxi mo wonɗen yiide ɗo, 505 wal, ko haray iwɗo Gambie, Serekunda, e rewɗo Senegal, e nangi laawol Guinée haa Conakry. Oto on, on yiyay mo laawol ngol, on yiyay laawol ngol no wayi, vraiment hino metti yaade, haa hino metti yaade. Jooni non laawol ngol si metti yaade, e kadi haray kadi chauffeurɓe ɓen kadi tawi ko nii ɓe sarsirta. O chauffeurjo mo yiɗon ɗo, suka moodi kelɗuɗo, himo charge haa heewi, haa dubli chargement makko on, e ko men yiyata ka laawol. Ko Koundara men rewoyi, men uyti bagage on e hakkunde fayda so feƴƴi. E ɗum non kadi fayda ko men iwata ton e wi Gambie haa Senegal, haa Guinée. Si men rewi ka douane, si men rewi ka police, si men rewi ka gendarmerie, ko yaltin o mbuuɗi, o jonna ɓe, e hay ɓe ndaarata men, ɓe enquêtata, ɓe tefata, e ɓe jonna ɓe mbuuɗi men feƴƴa. Jooni non, ɗum ɗo ko haani ni, ɗum ɗo ko feewi ni e meɗen, e wonde innen ko Alla on hoddiri kala ko waɗi, hara kadi goɗɗum ɗum hiɗen tawa ko woni e waɗude e muɗum, inchallah. E ɓe inne wonde ma ko sa dankike hoore ma, goɗɗo goo danko ma. Sa honande kadi sa ƴetti conndi, a waɗi ndi e henndu, a jogaaki ndi, ndi wiray, haray tigi tigi on, e yeru pet mi waɗanan o vidéo ɗo, e ɗe photoje ɗo, fii enen kadi en analyse, e yen heɓu hakkil, e yen ndaaru si ko chauffeur, si ko taximan, si ko coxeur, si ko passager, en fof men e hakkille an no woodi ko wawɗen waɗde e muɗum, e hara e moodi newinay. Kono non haray si ndaarama tun mbuuɗi, ndaarama tun intérêt, ko ɗum tun wona e ndaarade ka men, wona e ndaaride ka men. E wano police wo douane, gendarmerie, laamuuji ɗin fof iwi e jooma otooje en, coxeur en, enen kadi e hoore men hara en suusta e wowlugol goongaaji men ɗin, haray ɗo eɗen haani wattangol hakkil. E on yiyay ɗo kadi paykun hino sori e ley oto no tambito bagage apprenti hun. On yiyay ɗo kadi passagerɓe kadi hino iwtiri ɓaawo, hino walla e chauffeurjo on fii bagage ɗin tamma ko ɗum ɗon non si yani hoore maɓɓe. Haray na kamɓe waɗi. Donc, yeru ɗum non tun jooni onon kadi analyse ɗo, ñaawanon hoore mon, inchallah. Min non, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ay, ay, ɗo. Mo Ibrahima ɗo no yahude few. Min ɗo a nanngondiraama. Yone on buumoto ne. Haa ɗo himi situation sattuɗo fewndo ɗo. Ɓe ƴewde felle. Ko sangareeji ni. E wala ko laaɓi on no. Ko laaɓi ɗo. Laawol ngol no satti. Laawol ngol moƴƴa. Few, balance majji ɗi, laayi kaaƴe. On yalta, on yalta, hay fulɓe ɗo taw. Ma ya yeeso ya boore. Ɗo, ɗum annaare ɗo ni sangareeji. Allah. Koy laawol ko mo ne rewde. Awa, ɗum no. Ay, awa, ko sa, a concentré ɗo. Kala ɗanike ka? Min ɗanni. Eh? Ko min ɗanni. Waaw. Ah, ɗum ɗon satti na. Waaw. Téléphone o yani. Yani on to ley. Ni téléphone ma, na téléphone ma ni? Ah. Ko huɓɓi ka? Uddita, hombo uddita? Ta uddita ley. Tepa ɗon nan. Abe amen jippoto menen paro wali menen ka ɗum an. Ɗo rentinan ɗon. Menen ko menen sefaade moƴƴani fewndo. Fewndo mi waɗa ɗo struggle, on e laawol ngol. Ah. Mi sikku ni. Onon ko on to won ɗon? Hewti ko la buñi. Vidéo mo waɗi ɓaawo ton on, haray tigi tigi on vraiment. Awa, awa, mbaɗa yaade ɗon men yiltike ɗon laabi ɗiɗi. So ɗo kadi, ok, hannde, mi sikku ko le 6. Abonné mi arde, apprenti ɓe naata. Hannde ko le 6 e ma. 11e mois. Oui, 11e mois, yeah. Yeah, 2018. Donc, min hakkunde, ko tun e yaade ñande ɗon ɗo. Sangareeji. Sangareeji, mi yaada e. Min eɓɓande ko sangareeji, ɗi wo sangareeji ɗi. Ko Conakry. Donc, very, very, very hard, very hard. Ok. So, ɗum ɗo, haray, tawi goɗɗo waawi ko ɗum ɗo, ko waawi ko ɗum ɗo, si ko YouTube, si ko honto, inchallah. Yeah. E, mi waɗay mo ton, donc haray, naam, membre ɓe ma ɗum, e, ma blague ji, ma ɗum, jokkere dañji, naam, wawɗo yiide haray ko ka men ni. Donc haray, naam, ɓurten uddugol ngaari gaaneji men ɗi. En tout cas. E, si tawi kadi gouvernement men ɗi kadi waawi harugol e mum, machallah, haray ko ɗo men woni e rewde. Haray men reway e douane, e police, ɗum fof men jonnay mbuuɗi. Hay si a jogii kaydi, donc ɗum fof ko annduɗen. Donc haray ko yalnu noon tun fii yo yiyu. Fii ko ɗo rewi e ngal, wayri rewgol ɗo moƴƴi ko wonaa seeɗa. So, donc haray vraiment, Allah on tigi hoto e jam, Allah hoto men e jam. Haray ko ɗum ɗon tun yiyu nan, mi ɗum sali, inchallah, haray en sibi ɗo, inchallah. Ok. Ɗum jaɓanam. All right. All right, thank you. Thank you very much. Thank you, Salah. Thank you. Yeah, donc on ayi. On ayi laawol ngol. Ɗo laawol ɗo e hoynete Monsieur Ibrahim. E, jeune je. Chauffeur amen on. Haray ko Ibrahima winete. Haray on est grand chauffeur de Guinée, de Gambie, Gambie Conakry, inchallah. Un jeune, moodi, naɓidaaɗo, inchallah. Iwi Gambie haa fewno ɗo, feƴƴirde kara, inchallah, kono Allah hirtino men e jam. Ye, on e ɗo kan nagge, ka on e tagitude. Donc, mi holla on kadi. E, ma, oto gino ɓaawo amen lantanjini, fii yo on yiyu. Ye. Ni. Min ɗo ɓee ɗo ko ɓaawo amen iwtiri. E si min saggi ɓe walla men quoi. On faami? Donc ɓe ko menen wondi. Ɓe iwtiri ɓaawo amen parce que nane men sagguno. Donc ko kamɓe tambitani men bagage ɗin haa men feƴƴi. Donc ko ni laawi ɗi. On ayi. Ye. Donc haray on ayi pineeje ɗen. Ɓe ɗa ɓen. Donc, ɓee ɗo ko menen wondi. E, mi anndaa si tawi haray. Mi anndaa si tawi. Sa on yii ɓe. Ɓee ɗo ɓe walli men moƴƴi non ko wanaa seeɗa. Ye, on yii bagage on. Yanta inɗo bagage on. Imo charge haa yoni. Jon, jon. Imo charge haa yoni. Donc, on ayi. Ko mi arta ɗo kadi. Aɗa tambo ɗen kadi ɗo. Ah, ɗo ka ko en tambo. No, ɓeɗa sukaaɓe tambo ta so jippa. Na ɗum leydi a hay fay. Ono wone toon. Min jippo ne? Ɓen no ɓe jooɗo kam. Koto min jippo? Ɓen to min jippo, ha? Waay, waay. Ene mi yeggutugo e natir, laawol natir ko kuja ko dow ɗa ko mi yeggutu natirgol. Laawol déviation ko, ka ko. Ko ɓe acci min jippo nan, acci min jippo mi tepan ɗo, nan. Acci min jippo nan. Ko lumbi ɗo ara lanni kono ɗo ko tampete ngal ɗo a lumbe, so feƴƴi ɗo ara lanni kam. Ah, waay. Acci min jippo. Sa tepo ko ɗum ɗo. Acci ɗum. Eh? Na, non fof. Ka. Fof cippige aw. O manam ɗo. Oh, ok. Ɗum ɗo ko fii on yi'u. Men woniri ɗo non. E laawol ngol satti moƴƴi non ko wanaa seeɗa. Donc, ɗum ɗo ɓe motooji. Ah. Ɗum ɗo dey, ka. Ɗum ɗo no feƴƴiti. E hoore ɗum ɗo ko hiɗon ɗo kon, mais, ko men yaw men rewa, si men rewi e police, men jonna ɓe mbuuɗi, men feƴƴa ɓe watta fayda. Ɓe watta problème ɗum. Ɓe wattan ɗo problème. Men feƴƴa. On ayi. Donc, ko e oto ɗo on tigi woni e ngal. Machallah, haray fii on yi'u. Haray torike Allah en fattike ma. Yo Allah feƴƴina men ɗum ɗo e hoore jam. Haray woni e feƴƴirde. Donc, on ayi ɓe tambiti ɗum ɗo, ɗum ɗo haray c'est sérieusement dangereux. Ko ɓe yahunoo ka ley ka bagage on won ɗon. E ɓe jogitoo. E ɓe jogitoo fii yo oto on waaw yahugol. Ɗum ɗo no hulɓinii. Ɗum ɗo ko e nder oto ɗo mi woni. Min ko Mamadou Saliou. Donc, hilan yaade e Conakry. Ɗum ɗo taw suudu haa gouvernement Lagine on e yimɓe ɗum ɗo. Parce que travaux ko hakkunde société ji. Eyo ne. Donc, haray on yii no woniri. On yii no woniri. Attama o journal ɗo ɗon duwa jonnanoyde on mo gouvernement Lagine on ɓe yi'a o travaux ɗo koye hakkunde société ji, hakkunde CBG e Richard wona e duñeede oto ɗo fii wota accident ji heɓon. Ndaara ɗum ɗo si tawi hiɓe wallitaade. Noone ko population on waɗi ɓe, hiɓe duwa retirtaade e ɗum ɗon. Ko population on waɗi ɓe kon ɓe anndita Lagine fof ka maɓɓe, ɓe wallito fii ɗi travaux ji. Kono wiyete ɗum? Entre Janjan e Sangareji. Kono wiyete ɗum? Min ko Ibrahima Diallo, sous-préfet, préfecture Boké, sous-préfecture Sangaré. En fottuno ɗo. Ok, en fottuno ɗo. Secteur Petumbo. En fottuno ɗo. En fotti ɗo e hoore nde sattende ɗo, en wallindiri haa seɗɗi, wassalam. Ah, albarka, albarka, bay, bay. Ɓe ɗo walli min. Ɓe ɗo walli min. Donc, haray jama e Guinée, haray ɗum ɗo kadi mi waɗana on ɗum ɗo. Fii on iyu ɗum ɗo, parce que ko ɗo mi woni e naatu, ko ɗo mi ƴawi. E inchallah, Allah rewni lan ɗo e ngal ɗon. Donc, naadimmi ɗo no feƴƴude, Allah hewtinan e jam. Haray ɗum ɗo ko souvenir spécial. On heɗo jama on no collaborude moƴƴi noon, ko ɓe jogiti bagage on. O ko ɗo no sarsi ɗo, kamen rewi, o kamen rewi ko ɓe jonne mo mbuuɗi seeɗa tun o feƴƴa. Donc ɗum ɗo no walani ɓe. Donc o bagage mo yiɗon ɗo kadi har ɗum ɗo no ɓuri ni. Har o bagage mo yiɗon ɗo hay ɗum ɗo no ɓuri ni. On faami, o uytu bagage on kundaara fii yo men waaw feƴƴugol, kono haray on yi laawi ɗin, haray c'est dommage. Vraiment, haray ɗum ɗo, c'est vraiment dommage. Haray on tigi alaa hay fof ko ɓeyta ɗo, vraiment. Haray ko ni on tigi alaa wolande on ɗo anglais, ma wolana on ɗo spanish, ma wolana on ɗo espagnol. Haray c'est pas nécessaire ɗum ɗo, ko hakkunde men tun enen Guinéen ɓen. Fii en iwma kala men ko woniri e aduna on. On jaaraama, albarka nan. Vraiment. Ko woni mi anndaa si tawi ɗum on supportay. Ɗum on supportay. Si tawi on jilla numéro mo, jonne mo nden, jonne mo numéro mon on. 626. A wacci mi gayna. Ok. Ok, gasi. Ko ɓee ɗo walli men, ko ɓe woni ga e camion ɗo. On faami. Donc, haray ɓee ɗo fof ɓe collabori fii wallugol men ɗo, inchallah. Haray on jaaraama, Allah yoɓ on. Faami. Donc, on tigi haala ɗo taw inna on, assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. On ko Mimmo Saliou. Kono jogane, jogane an ɗo. Joge ɗo, teppelan, teppelan ɗo. Yes. Haray ko Mimmo Saliou. E ko wonno e oto ɗo, ko wonno e oto ɗo, e ko hollan on taw ɗon aduna on. Eyi. Ka men, yino ka men fewjore, Allah waɗi on tigi chance ngal on ko ɗo rewi ngal, inchallah. Haray on yii, haray ñawane ɗon hoore on wona ko inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Bye. Yo, awa, awa, baale to ɗum. Ok, ɗo. Awa, Allah jaaraama. Mi tardi si a teefugol, sikko tun men hewtude e goudron, a sikkay ko ɗum. Mi fellita, men hewti ɗo nokku goo, ka goudron. E ka goudron a sikkay fuɗɗi, inchallah. Haray ka men naatuno sengo Gaawal to, ko ɗo men accituno goudron, men arda ɗo, hetta nde saare ɗo, ɓe woni lan jooni innde nden, kono mi annda. Donc, haray mi taŋi tun ko goudron ni. Ye, no ko goudron ni. Ye, men hewti e goudron. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ye. Men nangi goudron. Donc, hindo saare nden. Ye. Problème, ko on ɗo innete? Sangareji? Cawnku ko innete? Sildra. Sangareji Sildra. Donc, on ayi siteeji ɗo. Siteeji moɗi labaaɗi. Sangareji ga mi arde. Jooni si mi tawi mi waawi feere, tawi wonde ma naattu, mi hewta ɗon, mi yeggoo bon. Donc, on tigi haala ɗo, kono on tun ko ɗo hetti goudron. Ka men accituno goudron on Gaawal. Ko ɗo men ari men hettingol jooni, no men hettude ɗo direction mi sikku Boké, Boké Conakry. On tigi haala ɗo kadi, inchallah. Mi anndi, mi anndi. En Salmina on ɗon, en assalamu aleykum. Ok, ɗum ɗo ko raayje, raayje train. Maintenant, donc, ko ɗum yahata? Kamsar. Kamsar ne? Ah, ok. Ɗo ko Kamsar, Kamsar. Mo yahata, no yahata Kamsar. Nanngirano lan tepa non. Yeah. Juulirde en wulal fii.